Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зхо». Шықәсык аԥхьа абри аҭыԥ аҿы аҭырасра ахыҵәаны иҟан. Аха Дәрыԥшь инхо Лакра аижәлантәқәа еизаны абра идрыцқьеит, аҳаскьын дырххит. Ижәытәӡатәу ауахәама акәша-мыкәша иахьазы еилырганы иҟоуп. Дара ргәы иҭоуп ауахәама аиҭашьақәыргылара. Шықәсык аԥхьа араҟа аҭагылазаашьа зынӡаск даҽакын. Ауахәама акәша-мыкәша ҭырас гылан иҟан, ааигәара зынӡаск узнеиӡомызт. Ааигәа-сигәа инхо изларҳәо ала, акыр шықәса ҵуеит ус иҟоуижьҭеи. Иара аибашьра ҟалаанӡагьы ауахәама аус ауӡомызт. Ижәабжьны ирҳәоит, асовет аамҭа ахаан ауахәама ахыб амхны ақыҭсовет иақәырҵеит, убри аухаҵәҟьа ахыбра зегьы иқәццышәаа иблит ҳәа. Дәрыԥшь аҭыԥ ԥшӡараҿы игылоу ижәытәӡатәу ари ахыбра аҩныҵҟа аҵыхәтәаны анцәа имҵаныҳәара анымҩаԥыргаз атәы аҳәара уадаҩуп. Иахьанӡа аҭӡамцқәа заҵәык роуп инхаз. Шықәсык аԥхьа аижәлантәқәа Лакраа ааилацәажәан, ирыӡбеит ауахәама аиҭашьақәыргылара. Аӡәк еиԥш зегьы ааидгылан аусура нап адыркит. Абра нас анапы ааҳаркит, иаҳрыцқьаратәы, ишьақәҳаргыларатәы, аамҭақәа убас иаҳнаҭаратәы аҿар ҳааилацәажәаны, иахьа изыжәбо аҿы убас нас хәыҷык арыцқьарақәа заҳуеит. Амчгьы ӷәӷәа аҭахуп ара, ари нас, ари аргылара, ари нас, иахьа аӡә иҳацхраауа аӡә дҟалап, ҽаӡә дҟалап ҳәа, абри иахьа ишыжәбо еиԥш абас арыцқьарақәа, нас аҭыԥқәа иалхны иҳамоу, абри ҳаишьара молодежь, ҳаиҳабыра ҳавагылан, абра изыжәдыруа еиԥш, абра нас отец Виссарион абра дыҟан, абра амҩа иқәырҵеит, ҳашьа нас Виноградов ҳәа нас ижәлоуп, иара абра иааны иԥшьаны иҟарҵеит, иахьа инаркны абра уаҩԥсы дааиуазаргьы, нас цәымжьзарак иқәиргылозар иԥшьоу аҭыԥуп ҳәа, убас аҭыԥ амҩа иқәҵаны иҟоуп. Иахьа уажәраанӡа нас ҳацхраалоит, иҳалшо аҿы аҳәынҭқаргьы ҳшәыцхраауеит рҳәеит, нас аҭыԥ абас еиԥш иҟоу аҭыԥқәа Аԥсынра ихгылоу Хаблогьы иацхрааратәы, идырԥшӡаратәы, абра аҭоурых змоу, абра ауаа ратәы, ирбаратәы убас еиԥш иҳалшо ҟаҳҵоит. Мы как-то сидели с братьями, зная, что у нас есть свой родовой храм, и что он находится в таком запущенном состоянии, было очень неприятно. И вот как-то мы решились восстановить этот храм, который строился нашим прадедом на нашей исторической земле. Наш прадед служил в этот храме, его звали Иосиф Лакербая. В 1913 году этот храм начали строить, и в 1914 году осенью он уже был построен, и здесь проводились первые службы. Храм действовал до 1920 года. Последним священником здесь был Николай Ладария. Вот. Зная такую вот историю, мы хотели восстановить этот храм и хотим, чтобы здесь продолжалась божественная литургия, чтобы здесь исходила благодать, и чтобы люди здесь и исцелялись душевно, и телесно, и получали божественную благодать. Иҟоу аинформациала, ари ауахәама аргылан 1114 шықәса рзын аишьцәа Мырзаҟани Ҭамшьыгәи Лакраа рыбзоурала. Иҳәатәуп уи аҭыԥ аҿы уаанӡагьы ишгылаз ауахәама, аха уи иажәхьан, еилаҳахьан, усҟан аишьцәа ирыӡбеит иара ахаҭыԥан аҿыц аргылара, ус егьыҟарҵеит. Аргылара шцоз атәы 1114 шықәса рзын иҭыҵуаз ажурнал «Сотрудник Закавказской миссии» ианын. Уи излаҳәо ала, аргылараҿы аишьцәа ирыцхрааит иԥшьоу Александр Невски ихьӡ зхыз Аҟәатәи аепархиа риашьара. 1113 шықәса октиабр 23 рзын Дәрыԥшь ақыҭан имҩаԥысит раԥхьатәи ахаҳә ашьҭаҵара. Шықәсык ашьҭахь, сентиабр 28 рзы Лакраа рхылаԥшҩы ҳәа иԥхьаӡоу Архангел Михаил ихьӡала ҿыц иргылаз ауахәама аԥшьара мҩаԥган ҳәа иҩуеит астатиа автор. Уи рхы аладырхәит Аҟәатәи акафедралтә уахәама амаҵ азызуаз аб Сергий Протопопов, Гәдоуҭатәи апап Иосиф Лакрба, убасгьы ииашоу ақьырсиан динхаҵара амаҵуҩцәа. Ауахәама аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа, 24-тәи ашықәсанӡа, амаҵ азиуан аб Николаи Ладариа. Абас ауп ишыҟоу ауахәама аҭоурых. Христос бзиа дызбоз аԥсуаа ҳажәлар ахьӡ иаҳху абри аҭыԥ аҟны акәын ихдырҵоз. Абас Аԥсны хьыӡ аназааӡо, ауахәамақәа рацәоуп, ажәлақәа руахәама идыргылаз Лака аҟоуп, Инала аҟоуп, Ҵышәа аҟоуп, Ача аҟоуп, иҟоуп Аԥсны ахьынӡа назааӡо, Бзыԥҭа Инала идыргылаз. Изхысҳәаауа, ари аԥсуа жәлар, абри Христос иҳақәиҭу аԥсра нызхыз бзиа дшырбаз еиԥш, аҭыԥ аҟны ихдырҵоз абра, абри ауахәамоуп. Ари аҵакы даараӡа иҳаракуп. Иахьа абри ара Лакаа роуп ҳәа исҳәар сҭахӡам, ари Лакаа иҟарҵо ҿырԥшыгоуп аԥсуа ажәлақәа зегьы рзы. Абас ҳазегьы ҳаидызкыло, ауахәама ҳамҳәои, шәазхәыц ажәа, ауаҩы ихәы амҩа. Абра ахәы амҩа Лакаа иалырхыз, ирԥшааз аҭыԥқәа абас ажәларқәа зегьы иԥшааны ирыман. Аҭыԥ ԥшьақәа иҟаз аамҭала иалхны Лыхныхоума, Дыдрыԥшьоума, Лӡааныхоума, аныха ажәа, шәазхәыц цқьа ибзианы, ихнырхуаз. Ихнырхуаз, абри аӡатә инапала иааӡон, дусҭазаалак ауаҩы. Абри нас сара исааӡоит, нас аамҭа анааилак са инаганы инысхуеит. Абри ихнихуаз, ихишьуаз аҭыԥ, абра еизон ауаа, иара инеигон инихон, убра ихнихуаз, убра аныхаԥааҩ дыҟан, дныҳәон. Абри ала ашьа каҭәаны иныҳәон агәыгәаҵәа, аха уи ашьҭахь иҳақәиҭу Христос Анцәа ҳазшаз иаҳирбоит, ашьа каҭәара шәаҟәыҵ, шәара ишәыдышәкыл сара сжьы, сара сшьа. Абри уахәылатәи ачара иҟалаз, 12-ҩык иҵаҩцәа иреимҳәои Христос, абри сара сшьа, абри сара сжьы ишәыдышәкыл, ԥсра зқәым аус шәҽалашәырхә. Абри ауп ҵакыс иамоу, аҿыц ҳәоу, ажәытә ҳәоу аҟынӡа уаанӡа иҟан абас абри ишысҳәаз еиԥш аныха, убарҭ аҭыԥқәа рҟны аԥсуаа идыргылт ауахәамақәа. Еилкаауп, Асовет Еидгыла аидеологиа шыҟаз ала, ауахәама аус ауӡомызт, убри аҟнытә еилаҳаит. Иамоу аҭоурых ду ҳасаб азуны ауп Лакраа изырыӡбаз уи аиҭашьақәыргылара. Ҵыԥх маи 3 рзын аиҭашьақәыргыларатә усурақәа нап ахьадыркыз араҟа имҩаԥган Анцәа имҵаныҳәара. Уи мҩаԥигеит асхиигумен Гаврил Виноградов-Лакрба. Иазгәаҭатәуп уи иабду иаб Иосиф Лакрба ауахәама анаадыртуаз 1914 шықәса рзын Анцәа имҵаныҳәара дшалахәыз. Бог, расточатся в разе Его, и да бежат от лица Его ненавидящие Его. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим гробе живот даровав. Коли же представите делу сему и делателем ангела-хранителя, еже невидимо отразити все сопротивные вещи видимых и невидимых врагов, и во всем благопоспешно и к сооружению и мудрость им дати, к совершению силою, действием и благодатью Пресвятаго Духа Господу помолимся. Господи, помилуй. Ара Лакаа рымацара ракәӡамызт иааиуаз. Ара инхоз рызегь ара иааиуан. Аха Лакаа иаҳа иалкааны ахәарҭа аларҵон, алҵшәа ҟарҵон, ирбон. Абас рызегьы ҳазегьы ҳаицхыраауа, жәырҭ амх ҳхамԥо Анцәа иҟаиҵааит. Абра амх ықәхми уажәы, абас абри шықәхо еиԥш, абас ҳабалак Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо амх иаҳхаԥаны иҟоу илықәхны, ҳнапы хәыҷык аӡаӷь лыҵаҵаны, ҳара ҳхала ҳхы ҳақәиҭыми иахьа? Ҳхы ҳақәиҭызар, ҳазшаз иҳаиҭаз ахақәиҭра иахьа ишьақәыргыланы иҟоуп. Ҳазшаз иишаз аԥсабара ахьынӡанаӡааӡо зегьы рхы иақәиҭуп. Аӡәгьы имаӡам иара аԥҟара, аӡәы итәы имхны, идгьылоума, иҩноума, иара итәушәа, иара инапаҵаҟа аагара. Уи мчыла иҟалаз аус аиашахаҵара, ақьырсианра ааигәара иҟаӡам. Аԥсуа иеихеиҳаз уи иара итәуп. Аӡәы иеихеиҳаз, абырзенра иоума еихазҳаз, аҭырқәа иоума, ақырҭуа иоума, иахьа Анцәа иџьшьоуп, иқәимцеи рызегьы? Ҳара ҳхала ҳаҩнуҵҟа ҳазҿу иахьа? Ҳазҿу ари зынӡак иаҳԥырхагоу усқәа ыҟоуп. Ари даараӡа азхәыцра аҭахуп, абри ауахәамақәа шьақәыргыланы ҳазегьы абра ҳааины ак згым аӡәгьы дыҟаӡам. Сара изҳәо заҟа сыгу бдыруоу, аха исыгу сара саԥхьа ишьҭоуп. Сара исыриашо салагар убри ауп ԥсҭазаарас иҟоу. Зусҭазаалак ауаҩытәыҩса агәнаҳара иалоу рацәоуп. Агәнаҳара змам ҳазшаз ида зегьы ирымоуп, аха еилкааны, сара сыгәнаҳа саԥхьа ишьҭоуп ҳәа ариашара иалагаз, убри Анцәа илԥха иауаат. Аԥснытәи аиаша динхаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан лассы-лассы арахь дааилоит, иара лымкаала ахылаԥшра аиҭоит Аԥснытәи ауахәамақәа реиҭашьақәыргылара. Уи азҵаара иазкны атәыла анапхгара рҿы акыр аиԥыларақәа мҩаԥигахьеит. Урҭ рызкын атәыла қьырсиантә ԥшьаҭыԥқәа реиҭашьақәыргылара азҵаатәқәа. Уаҟа ишазгәаҭаз ала, урҭ азҵаарақәа рыӡбара иадгылазароуп ажәлар реиԥш аҳәынҭқаррагьы. Аԥсны аҭоурых ду змоу тәылоуп, уи ахӡыӡаалатәуп, еиқәырхатәуп абиԥарак аҿынтә даҽа биԥарак ахь аимадара азы ҳәа азгәаҭан. Ара, аԥшьаҭыԥ аҿы анышә дамадоуп иара ауахәама зыргылаз Мырзаҟан Лакрба. Мырзаҟан Лакрба инышәынҭра ари, иԥҳәыс Маанԥҳа. Мырзаҟан Лакрба иара абри ауахәама зыргылаз иоума? Абри аҭоурыхла иара иоуп, абра нас аԥхьа Дәырԥшь ақыҭан Лакаа роуп абра аԥхьа анхара иааиз, нас ажәлақәа иааиз ыҟоуп. Абра аԥхьа данааи, нас абри аҭыԥ иара иԥшьны абра иалхны иман, абри абас абра адунеи аниԥсах, абрагьы нас инышәынҭра абра иҟарҵаратәы иҟарҵеит. И абри ауахәама нас ааигәара абра инышәынҭра ҟаларатәы убас иреиҳәан, убас амҩа иқәырҵеит. Нас иԥҳәыс Маанԥҳа, уигьы абра анышә дамоуп. Абри иабхәында Маан парк, Гәдоуҭа апарк аҿы даман, убри убра нас аҳәынҭқарра ашьақәгыло ианалага, ара иҟалаӡом рҳәан, убригьы дыҵхны иабхәында, сара иаҳәшьа лҿы даазгоит иҳәан, убригьы абра дааганы анышә дамоуп. Ауахәамақәа хдыргылаз анышәынҭрақәа рҟноуп. Раԥхьатәи ауахәама аҟны абри анышә аҟны ижыз, зхы цқьаны иныҟәызгоз, инышәынҭраҟны инеин, иҳәон: уара абас, срыцҳашьа, абри аԥсуа иисыз, иԥсыз, иареи ҳареи ҳанеицәажәо, уахь иҟоу уалхымзааит ҳәа иаҳамҳәои? Уахь иҟоу уалхымзааит, уахь иҟоу уалхымзааит ҳәа ихазҵаз, шаҟа ихы ныҟәигоз ала, дааганы абра ауахәама ыҟаӡамызт. Аҭыԥ алхны дырзуан. Абри нас иара шаҟа дышиашаз, шаҟа иара ииҳәақәоз, абри аԥсра зқәым аус ҳамҳәеи, ԥсра зқәым хаиҵо дыҟазар, нас иааиуан ауаа, абри иара иҭыԥ аҟны аныҳәара ҟарҵон. Ихныҳәоз, абри иара иаҳауан, иара аҩада жәынгәашәхьара имами, дыцқьами, жәынгәашәхьара имазар, ажәҩан аҟны иҟоу ҳаб ацқьацәа, амаалықьцәа иреиҳәон, абарҭ ажәлар иахьа исырҳәоз ацхыраара рыҭ. Убас абжьы геит, абра аҭыԥ аҟны ишәыргыл ауахәама. Абри анышәынҭра ахьыҟаз, анышәынҭра иаакәыршаны, ахаҳә шьҭаҵаны, раԥхьатәи ауахәамақәа идыргылаз базилика рҳәоит. Базилика уи абырзенцәа, Васили аҳ иреиӷьыз, иара еилызкааз, иара абри анышәынҭра ахьыҟаз, абас ахаҳә ашьҭаҵаны, абас иргыланы, абри анышә акәыпа еиԥш, абас еиԥшны иргылан ауахәама, убра иааиуан, ақәа рысӡомызт, асы рысӡомызт, иааины убра инагыланы аныҳәарақәа ҟарҵон. Нас аамҭа цеит, аамҭа анца, ӡаахра ҟалеит, агәыргьын хыхра ҟалеит, уахь иҟоу иалхымра, аныҳәара, абас зегь нас ауахәаманы иахьа аҵакы рацәоуп. Аныҳәарақәа заҳа иааиуеит, аӡаахра зызкыз рныҳәара ыҟоуп, иӡаархаз рныҳәара ыҟоуп, аиаша аҟаҵара, аиашақәа ҩба ыҟаӡам. Ари иадҵаз рацәоуп. Иахьазы ауахәама зеиԥшрахоз, аҟаԥара ақәхарџьтәу зегьы ақьаад ианҵаны ирымоуп. Аиҭашьақәыргыларатә усқәа ирҿу ражәақәа рыла ԥынгыла ыҟаӡам. Атәыла анапхгарагьы ацхыраара иақәдыргәыӷит. Макьаназы аижәлантәқәа дара рымчала аусурақәа мҩаԥыргоит. Ауахәама иаакәыршаны ихыркаарц ргәы иҭоуп арахә зҭамло, насгьы ашәырҵлақәа еиҭарҳауеит. Ажәакала, иҟаҵатәу рацәоуп. Ражәақәа рыла, рыгәҭакы рзынагӡар, ауахәама иаҭаало рхыԥхьаӡара рацәаҩхоит. Абра аԥхьатәи ахыртра аганахьала абра ҳаналагоз, абра уаа 200-ҩык аҿынӡа Дәрыԥшь ақыҭа инхоз, нас ҳара ҳаиашьарагьы абра иааит. Абра рҳәеит, ҳара, нас, иԥшьаны иныҟарҵап иҿыцны, абра ихыртны иҟалозар, ҳара ҳахәыҷӡаахроума, ҳаргьы абра ҳшәывагылоит, ҳшәыцхраауеит ҳәа убри ас еиԥш ажәақәа нас абра ирҳәеит. Убасгьы ауахәама иахәҭоу қьаадла еиқәыршәоуп, ашәҟәы иҭагалоуп, иҩны иҟоуп аԥҟаԥҵа. Ҳәарада, ауахәама ргылара аижәлантәқәа лакраа рхы иадырҵеит, аха аӡәыр ацхыраара ҟаиҵар иҭахызар, дара ирыдыркылоит, избанзар, уи зегьы еицырзеиԥшу аус ауп, насгьы ишдыру еиԥш, напеилаԥса ауаҩы дааӡоит. Ас еиԥш иҟоу аусқәа рҿы уи ажәлар аманшәалара рзаазго акоуп. Аиҭашьақәыргыларатә усқәа аныхдыркәшалак ашьҭахь далырхуеит ахылаԥшҩы. Для того, чтобы возрождать нравственность народа, нужно возрождать в первую очередь материальные основание, и этим основанием является храм Божий, где возносится молитва к Богу, где совершаются таинства Евхаристии, где люди получают благодать Святого Духа, который помогает им побеждать зло, в первую очередь в самих себе, а потом вовне. И вот здесь мы сейчас присутствуем, в исторический момент находимся. Он заключается в том, что вот жители этого села, представители рода Лакербая, которые когда-то в древности построили этот храм, решили собраться вместе, чтобы возобновить, вот пусть сначала материальную часть, вот этот храм. Да, он из камней, но это основа будет для возрождения духовности и всего рода Лакербая, и вообще часть Абхазии. Сначала вот храм, а в нем уже будет происходить духовное возрождение. Всех я вас поздравляю с этим днем, вот, с этим днем, знаменательным днем, когда мы совершили молебен и начали вот это дело, пусть вот с такого малого дела очистки храма, очистки территории, но это уже начало. Всех вас поздравляю. Шыҟала ауаҩытәыҩса рыгәҭаҟны, рыбжьара, абри иаҳа зхы цқьаны иныҟәызгоз, еиҳабыс далархәын, дҟарҵон. Ажәларқәа акәымзи, ажәлар еизон, ажәлар реизара аҟны убра далархәын, абри дыҟазаат, абри дыҟазаат, абри ажәлақәа ирырҭон, иҟан ажәла рызҭоз. Иҟан аԥсҭазаараҟны ахныҟәгашьа, дыԥсуа цқьан рымҳәои, шаҟа дыцқьаны ихы ныҟәигоз ала, дегьаамысҭан, дегьҭауадан. Абри ауп аҵкыс иамоу, ари ажәларқәа, иахьа иаҳҳәап, уажәы аамысҭеи ҭауади ҳәа ԥаса иҟаз, иахьа иуҳәозар ишԥоуҳәо? Амаҵуцәа, аҳәынҭқарраҟны амаҵ зуо. Ари латин бызшәала иуҳәозар, министр, иааиҭаганы иуҳәозар, амаҵуҩы, ажәлар рымаҵ зуо, ажәлар бзиа избо. Абри аҵакы ауахәамаҟны иааиуан, ираҳауан, есымшышо иҟан аныҳәара, есымша аныҳәқәа аныҟаз иҟан, иааиуан, еилагылан, иныҳәон, ианыҳәалак ашьҭахь, нас инеиуан, илатәон, аишәа, изеиԥшу аишәа ҟарҵон, аишәаҟны илатәон, еибааӡон. Абра Закан Лакаа исеиҳәаз ажәақәа усҟан са сыԥшьаҩӡамызт, аха абра са саауан, сцон сара абри аҭыԥ аҟны. Ара саниба Лакаа Закан исеиҳәаз, ари аҭыԥ, иҳәеит, аамҭала, иҳәеит, иҟало анцәа иҟаиҵаат ҳәа, иара иажәақәа ииҳәаз, иахьа анцәа иџьшьоуп, Лакаа шәгәаԥханы иҟашәҵо ари даараӡа гәырӷьара дуӡӡоуп, ари даараӡа аԥсуа жәлар ихьынӡанаӡааӡо рзыҳәа иҿырԥшыгоуп. Ари ҳаидызкыло, ҳазегьы ҳахыӡырҩуа, ҳазшаз ҳаизыӡырҩуа, ҳазшаз ишьапы зку, ҳазшаз ишҟа иныҳәо, ииҳәо ажәа аҵакы ҳазхәыцуа анцәа иҟаиҵаат. Ахшыҩ азышьҭра аҭахуп. Зосҳан Лакрба иахьазы инапы злаку аус зынӡаск ауахәама иацәыхароуп, аха иара игәы иҭоуп уи ааныжьны адоуҳатә семинариа аҭалара. Иажәақәа рыла, гәҭакыс имоуп аҵара ҵаны абри ауахәама дахылаԥшуа дҟаларц. Анцәахаҵара еснагь исыман, ауахәамагьы лассы-лассы саҭаауеит, иҳәоит, аха зынӡаск уи аҽазкра ҩныҵҟала исыхо мчуп. Анцәа имаҵ аура сыԥсҭазаара ҵакысгьы иҟасҵоит, иҳәоит иара. Ты не получаешь душевного спокойствия, не получаешь душевной радости в такой вот жизни, которая находится постоянно в суете, непонятно, зачем и для чего мы это все делаем. А здесь я полноценно понимаю, что, как вот говорит отец Гаврил, что человек священником там или монахом может стать только по призванию Божьему. То есть, скорее всего, Господь призывает. И вот у меня есть внутренний такой призыв, что я хочу вот служить в этом храме, в своем родовом храме и спасать свой народ, молиться за Абхазию и за своих родных и близких. Пойду по стопам своего прадеда. У нас в роду сейчас есть тоже схимонах, схиигумен Гаврил Виноградов Лакербая, который является схимоначальником Валаамского монастыря, который оказывает свое содействие в восстановительных работах именно нашего древнего храма. Именно отец Гавриил как-то приурочил нас к тому, что вот нужно восстанавливать храм. Его прадед, прямой прадед был здесь настоятелем именно этого храма, и он его и построил. Макьаназ изаацәоуп аҳәара, аусурақәа анхыркәшахо ртәы, аха дара ақәгәыӷуеит ҩышықәса рышьҭахь ауахәама ашәқәа аанартып ҳәа.